نستفتح الجلسة مثل ما نواها رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاء الراشدون، ومثل ما نواها الأئمة الأربعة الحنفي والمالكي والشافعي والحنبلي، ومثل ما نواها سيدنا الإمام قطب الرباني الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني، ومثل ما نواها سيدنا الإمام قطب العلوم أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، ومثل ما نواها سيدنا الإمام قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان، مثل ما نواها سيدنا الإمام قطب البلاد مولانا محمد أرشاد بن عبد الله بن أبو بكر البنجري، ومثل ما نواها حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري، ومثل ما نواها شيخ المشايخ في زمانه الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ومثل ما نواها قطب هذا الزمان، ومثل ما نواها شيخنا ومربي روحنا فضيلة الأستاذ أبو فاطمة الحاج محمد الغزالي البنجري، على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإذا حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، ينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نصح العباد للاستعداد ليوم المعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله لا يخلف الميعاد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى سبيل الرشاد، وصلى الله وسلم على خير العباد سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صاحب الإمداد، وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم يملكه مالك العباد. أما بعد، فهذه رسالة صغيرة التي تتحمل 11 كلاما من كلام أهل الكبار من العلماء العاملين والأولياء الصالحين. Ini adalah risalah kecil yang mengandung di dalamnya 11 kalam daripada kalam ahlil kibar, orang-orang besar, minal ulama'il amilin, dari kalangan orang-orang alim yang mengamalkan ilmunya, wal awliya'is salihin, dan wali-wali yang saleh-saleh. Wa usammiha, dan aku namai akan ini risalah Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin. Risalah ini diberi nama Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin, cahaya orang-orang yang mencinta pada menyatakan sebagian kalam orang-orang saleh. Nafa'allahu biha li, mudah-mudahan memberi manfaat dengan ini risalah untuk ulun wa jami'il muslimin, dan sekalian orang Islam ila yaumiddin, sampai hari kiamat, amin. Al-kalamul awwalu, kalam yang pertama, min kalamil imamil arifi billah Muhammad ibn Muhammadin al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarih. Kalam yang pertama yaitu daripada kalam atau ucapannya al-imam al-arif billah Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Kata-kata yang pertama ini kita mengambil faedah dari kalamnya Imam Ghazali. Ngaran Imam Ghazali Muhammad, Abah Sidin Muhammad, Kai Sidin Muhammad, Datu Sidin Ahmad.
di Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad ke-5 Hijriah. Mujaddid itu artinya pembaharu dalam agama Islam. Pembaharu itu lain, tukang ubah lain. Pembaharu itu ibarat masjid, catnya kubas, lalu dihanyari catnya atau bangunannya tetap, tapi catnya bahanyar. Itu dah pembaharu ngarannya. Pembaharu lain, tukang rubah lain. Qal Imam Ghazali, beliau berkata, wa'lam, dan ketahui oleh kamu, annal abda, sesungguhnya seorang hamba, fi haqqi dinihi, pada hak agamanya, ala salasi darajatin, atas 3 derajat. Hamba Allah itu, ja Imam Ghazali, derajatnya menurut pandangan agama ada 3. Nah kita nih termasuk nang mana kayaknya di sini. Derajat seorang hamba di hadapan Allah ada 3. Nang 3 nih kita tabuat di mana? Imma salimun, ada kalanya hamba itu dinamakan hamba yang salim, hamba yang selamat. Salimun, selamat. Apa arti hamba yang selamat? Wa huwal muqtasiru ala ada'il faraidi wa tarkil ma'asi. Ngarannya hamba yang selamat itu hamba nang hanya menggawi keparduan dan meninggalkan maksiat. Ini selamat. Sembahyang 5 waktu digawinya, puasa Ramadan digawinya, maksiat ditinggalkannya. Kada bisa menambah-nambah nyunat, kada bisa orang nek. Kada bisa nyunat pak, seadanya waraan nawajibnya digawinya. Ini ngarannya hamba yang salim, hamba nang selamat. Selamat ini nek. Pokoknya pian rumusnya, bila rukun Islam tuh pian gawe, sembahyang 5 waktu kada tinggal, bajakat pian gawe bila cukup persyaratannya sampai haul, sampai nisab atau zakat fitrah. Imbah itu puasa Ramadan kada ada hutang. Imbah itu haji lawan umroh digawi amun mampu. Haji itu lawan umroh mun mampu. Mun kada mampu kada ada paksaan. Kalau pang berdosa aja kada naik haji dede, mun kada kawan apa. Iyalah, kada kawan. Ada kalau dipaksa, kan dasar kada kawan apa? Ngarannya haji itu inistata'a ilaihi sabila, nang kawa menjalani, duitnya kawa, tulak cukup, di benua ditinggali cukup. Imbah itu di perjalanan aman, kendaraan tuju ke sana ada, di sana pun suasananya aman, kada ada terjadi peperangan. Ini ngarannya mampu, orangnya sehat. Ada ini kan banyak sehat, duitnya nang kada sehat. Nih nang aleh. Nah makanya mudahan nena hadir di barataan banyak berduit. Nggih. Kada dimatiakan oleh Allah Ta'ala kecuali sudah menunaikan ibadah haji dan umrah. Bila urusan duit tuh nyaring aja. Hidup ini mung kada berduit ngaleh pian. Adanya nyamanan hidup kada berduit. Nganga ungut apa kada nyaman lalu kada berduit, nyaman berduit juga kada berduit. Ada orang betakon pak bu orang betakon, ulun ni guru wajar dibari orang duit 40 juta, orang memberi duit 40 juta. Kan mun menyatur haji cukup kada? Cukup 40 juta. Tapi guru aja ulun ada tahutang 35 juta. Ini ujuran nih. Pertanyaan nih kayak ini jadi kenyataan di kampung. Orang memberi seorang, memberi warai, memberi duit 40 juta. Tapi seorang ada bisi hutang 35 juta. Apakah pian mengarasi
tulak haji atau umroh, ataukah pian membayar hutang? Ini sama-sama wajib nih. Bayar hutang wajib, naik haji pun wajib mun mampu. Itu tadi kan ibarat duit tuh mampu gesan haji. Nah nepeng nih. Jawabannya nepeng nih. Bayar hutang kan naik haji kah? Bayar hutang lah. Kada naik haji lah. Bayar hutang gak, Bo? Hah? Bayar hutang. Alasannya? Bujur ya lah. Omon kasusnya kayak ini, misalnya nih, kemungkinan besar duit gesan bayari hutang 35 juta tuh ngalih dicari, susah untuk didapat, maka berarti pian kadakawa mengarasi menyatur haji. Andaikan ada bayangan-bayangan kira-kira aku nih mun 35 juta ada aja lagi nanti ingat. Ada aja nang kawa dipalar, ibarat aku bayar tuh orang hakon aja kaina-kaina kawajeng itu menyatur haji. Tapi nang ini kasusnya seikung nih hendak lakas. Amun kita mengarasi menyatur haji, tulak kita haji nang mau hutangi menggerunung. Tulak haji jurang kawa biar hutang mana aku kade gerunung kena. Nah itu jadi nang amun kasus nang kayak itu kejadiannya, maka dahulukan bayar hutang, hanyar kainanya mau ada barajaki menyatur haji. Amun naik haji berhutang pang boleh lah. Naik haji berhutang boleh lah. Kahandakan tulak haji berhutang. Nena apa? Amunnya berhutang tuh berarti ngarannya kada mampu. Sabar aja dulu. Jangan nang berhutang-hutang minek kepala mikir akan bayar. Santai kayak itu nah. Ngarannya gini jar Allah Ta'ala nang mampu. Nah misalnya rukun Islam nih kali 5-nya digawinya tanpa ada sedikit pun inya menambahi nang sunat-sunat. Kada ada lalu menyunat mbah tontong mbah maghrib keluarnya mbah wirid kada bisa, mbak diyah kada bisa, qabliyah kada bisa, pokoknya kada ada lalu nggawin nang sunat. Baduha kada bisa, manahajud kada bisa, sembahyang hajat kada bisa, berataan kada suah. Cukup inyani menggawi nang pardo, maksiat ditinggalakannya, maka ini orang kata Imam Ghazali sudah termasuk hamba nang salamat. Artinya tuh pacang masuk surga juga orang deh. Selamat. Cuma ibarat masuk surga derajatnya hanya orang bawahan. Nah ini yang pertama. Aurabihun atau Imam Ghazali nang nomor 2, hamba ini termasuk robih. Robih ini artinya orang nang untung. Wahwa apa arti orang untung? Al mutatawwi'u bil kurubati wan nawafili. Orang nang untung itu orang nang kawa menambahi mendekatkan diri kepada Allah dengan nang sunat-sunat, nang wajib inya gawe, nang fardu digawe, nang sunat digawinya juga. Maka ini orang ini ngarannya robeh, ba untung. Mbah Tuntong sembahyang maghrib gawinya ba'diyah maghrib. Mbah Tuntong sembahyang isya gawinya ba'diyah isya. Mbah Tuntong sembahyang subuh kadada ba'diyah subuh. Omang ngarasi kena usolli sunnata subuhi raka'ataini ba'diyatan kadada. Sembahyang subuh itu cuma ada qobliyahnya, raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat subuh lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Qobliyah duhur digawinya, ba'diyah duhur digawinya, qobliyah asar digawinya, ba'diyah asar kadada. Tapi lamun melihat ada orang menyunat imbah asar, sangka baik kalau ko sidin mengkodok sembahyang nang telah lewat. Saya itu ada bapak.
Nang sunat-sunat ditambahinya puasa, ditambahinya 6 hari bulan Syawal. Nih bulan Dzulqa'dah dah kita lah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ini 4 bulan nang termasuk disebut Ashhurul Hurum. Allah menyebut inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah maulahkan bulan ada 12. Dari 12 bulan ada 4 yang disebut Ashhurul Hurum, bulan-bulan haram, bulan mulia. Orang Arab bila 4 bulan ini kadada peperangan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab kadada perang. Karena saking memuliakannya kepada nang 4 bulan ini, sehingga disebutkan amal ibadat nang digawi di 4 bulan ini dilipat gandakan Allah berlipat-lipat ganda. Demikian pula maksiat, apabila terjadi maksiat di bulan ini Tuhan pun melipat gandakan berlipat-lipat ganda dosanya. Ada amalan yang disebutkan oleh Rasulullah, itu ditulis dalam kitab Syiarus Salikin. Kata Nabi, man soma salasata ayyamin min syahril harami al-khamisa wal jumu'ata was sabta kataballahu lahu fi kulli yawmin ibadata tis'i mi'ati amin. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa aja Nabi nang kawa puasa 3 hari di dalam bulan haram. Bulan haram tadi apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Kawa 3 hari puasa di bulan ini nah. Tapi harinya betanto Kamis, Jumat, Sabtu. 3 hari ini berturut-turut. Kamis, Jumat, Sabtu. Bila kawa menggawi itu, Allah mencatat setiap harinya dapat pahala ibadat 900 tahun. Ini khusus puasa bulan haram. Nah, mau hendak menambahi amal ibadat bagus toh. Lagi nan tuha-tuha kada apa ulahan lagi. Ya sudah puasa. Puasa tuh mana nambahi sumu tasihhu janabi. Puasalah kalian pasti sehat. Puasa guru aja napa maka aku nih masih kada sehat, mungkin pola makan pian pembarangan. Ya ada orang puasa tuh tapi kada sehat. Pemakan pembarangan. Empang siang kelaparan malam beles. Behimat buka puasa macam-macam es ditaguk. Apa ada bayan nang tuntong buka puasa lu minek kakapala. Ada nang sarangan jantung, ada juga gara-gara terlalu banyak es. Makanya hati-hati pian. Nah tambahin nang sunat-sunat tulah ditambahi supaya kita nih termasuk robeh orang nang beuntung. Zakat itu hukumnya fardu. Amun pian hendak menambahi nang sunat, sedekah. Sedekah tuh tiap hari bersedekah. Sedekah tuh bisa berataan lawan siapapun. Manusia bersedekah lawan manusia bisa. Manusia bersedekah lawan binatang bisa. Melihat hayam pian bari ibaras atau pian bari nasi, sedekah hukumnya. Bahkan kata Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar, boleh atau bapahala jua kata sidin sedekah kepada jin. Bisa lah pian bersedekah wan jin. Kalau misalnya jin becungol hadapan pian, betampai jin nek. Oh Pak Haji, minta pang wadai nani kantongan tok. Nah, dinto unjuki. Nah pian mau unjuki jin itu bersedekah. Sedekah lawan jin. Bukan lain sesajin lain. Si jin ini nah hendak kita beri ya itu, atau kita batawaran marjin leh lalu dipandang tagah na angker-angker dato ya namun hendak gangan ni ambil ha itu. Sekali dijangok dalam nang jintingan puron besar hilang ambilnya tiwas nawari aja dato. Tiwas manawari. Itu yang dijelaskan oleh Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar. Jadi waktu bab sedekah beliau belajaran dengan santri-santrinya
Termasuk beliau menjelaskan sedekah itu tidak hanya berpahala ketika diberikan kepada manusia, berpahala juga diberikan kepada binatang, berpahala juga jasidin diberikan lawan jin. Nah, itu kisahnya. Tapi lain sesajen tadi lain lah. Sesajen tuh kita mengemis ngarannya, mengemis lawan inya, model kayak menuruti kehendak inya, lalu kena inya memberi imbalan. Itu tuh sesajen ngarannya. Jangan kayak itu. Jadi bersedekah aja kita, bersedekah biasa. Nya mumpian hendak na ambil hak. Itu pian hendak ambil. Kita maulah misalnya jururang tuh di sebelah tuh rumahnya berhantu. Kita maulah awadai bingka misalnya, atau maulah tapai. Betul tawaran nah artinya namana nang kada talihat mun cium baunya nih mau hendak ke sini ambil hak. Itu ada bapak, aku kada melihat wan buhanmu. Minta bapak dah aja, ada bapaknya kada aja sarek. Nang mau sarek tuh kita mahuwa lawaninya. Sudah nang artinya harum baunya manawari kada. Lah mau ke orang. Pak jurang ini baunya mengacari kami. Dikira kami kada diisi perasaan kah? Kami gen sakit hati jurang terluka gara-gara nang bau ini. Nah, itu. Jadi kita bisa jamun betatanggaan lawan jin tuh paham-paham ya. Paham. Ulun rumah betatanggaan lawan jin. Itu rumah ulun di Kaluwatu dihiganya sarang jin. Sampai hari ini. Kadang-kadangnya masuk ke rumah betampai. Cuma jarang tatamuan ulun. Ada jarang wan bini ulun betamuan. Nya jin ini lalakian. Jadinya ada mau namui ulun gitu. Jadi bila anu ditamunya bini ulun gitu nah. Rancak tamuinya. Rupa-rupanya tuh maintai juga. Bila ulun ada mau betampai. Paling bisa anak buah ulun anak buah ulun nang melihat. Ulun kada suah lalu sampai manantang ada mau melihat. Betampai aja ulun sini. Hendak melihat bener bah tuh bogah lagi. Dan ada tuh para rumah kami itu berhantu sampai begini pian. Ada jin. Amun pian hendak menolak, hendak menghilangkan jin itu ada di satu tempat, cariakan kepala pintit. Tapi lain lili jumbo, lain lah pintit sungai. Nahirang kah anu warnanya tuh. Nah itu tuh sasarahnya jurang tuha bahari. Bila ada tempat nang bahantu jurang, gantungi kepala pintit tuh. Insyaallah jinnya berjauhan. Kada dibacain apa-apa. Bismillah aja anda, bismillah anda. Pian bila hendak mengetahuan nih, pianlah jurang ya pohon itu jar bahantu. Cara mengetahuaninya pohon tuh bahantu atau kada, liliti banang hirang. Bila banang hirang tuh pagat berarti bahantu. Itu caranya. Tapi jangan ketahuan orang nyeret tak, karena kawan nama gat udah dulu. Kawan nama gat berdahulu ya pak. Bah bantung ini sini jar. Saya kawan magat berdahulu. Itu orang bahari jarati ja anu pakai benang hirang. Nah kain aja sidin bilanya pagat to positif bahantu. Cara mau usir hantunya gantungi kepala pintit di pohon itu. Misalnya pohon itu bahantu. Jadi ulun takut nih orang tuha bahari itu. Kenapa leh je ulun maka kepala pintit nih ditakutani hantu. Sekalinya jar pintit sungai ini buas. Macam-macam bentesnya di buah banyu tuh. Tingasnya tarus, hantamnya tarus, termasuk hantu hantamnya juga. Nah kayak itu orang tuh bahari, sasarahnya tuh kayak itu. Nah ada orang tuh bahari lah. Sasarahnya bang, pun orang tuh bila sasarahnya tuh digawi, biasanya mau berjauhannya. Sama kakanak kada mau ampih menyusu tuh, kada mau ampih menyusu orang bahari sasarahnya. Gusinya nih nah digintes pakai kacip. Tahu lah kacip. Gasan balah pinang. Nah gintesakan kan gusinya tuh. Ada mau lagi nya menyusu. Sasarahnya joran tuha bahari. Sama anak nang taparabut susu. Taparabut susu umanya. Nya ada nang kayak itu. Belum lagi ampeh menyusu seikong berenak pulang. Binian nih. Jadi supaya susu kada taparabut maba akal nih. Jadi orang tuha bahari unjuki kutang. Seikong anak diunjuki kutang. Dan ini ulun menyaksikan pian. Menyaksikan salah satu paguruan ulun ada nang kayak ini.
banyak bisi anak bejurut anak sidin. Jadi belum tuntung saikong ne menyusu keluar pulang, otomatis susu ini taparabut antara AA lawan ading, taparabut supaya jangan taparabut jar ibu tukarakan kutang hanyar unjuki lawan anak tadi. Jadi ya Allah si AA ngento kamana-mana kutang umanya jadi bawa ulun ke depuron mah impo pian depuron mah angkat mbak kutang dibawa ke situ kemarin. Karena bilanya keingatan hendak menyusun umanya kutang tuh bang, dicium-ciumnya, dikucuk-kucuknya. Han, bo, suah lah pian kayak tak. Malah lain, malah. Ada serbujur pian kayak pak. Ini kisah nyata kalau Pak Ulun mengaradau. Salah satu paguruan ulun ada nang kayak itu. Ulun takune, sehingga tuh sesarahnya aja orang bahari supaya susu jangan taparabut unjuki kutang. Han, napa? Maka sudah taparabut bodo bading belum nyembepe lagi marabuti belum. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah jadi tambahi aja sudah amal ibadat tuh apa menang sunat tuh ditambahi nang sembahyang ditambahi nang sunatnya puasa sedekah kayak itu nah ditambahi nang sunatnya. Jadi bila kita nih manggawi nang wajib menambahi nang sunat maka nih ngarannya kita nih robeh untung bahujung ibarat orang berdagang tuh bahujung. Au khasirun atau nang ketiga hamba yang rugi. Siapa hamba nang rugi? Wahwal muqassiru anil lawazimi, yaitu orang nang meninggalkan daripada nang wajib-wajib. Sembahyang wajib 5 waktu tinggalnya, puasa Ramadan balang kambingan, bajakan fitrah kada 4, bahaji kada hakon. Ada orang kada wani naik haji lantaran takutan naik pesawat. Bujuran mundin tuh suruh bisa sepeda motor tolak ke Makkah kawalah tolak ke Makkah sepeda motor kawa tunang orang Jambi semalam mecah rekor kalau orang Indonesia sampai ke Makkah bersepeda motor Inmek. Asalnya Inmek kan sepeda motornya sejenis nang gana-gana kayak itu. Ayo sampai ya ke Makkah tapi 8 bulan. 8 bulan hanya sampai gini. Oh bini batianan tanpa anak bini di kampung hanya bulik seorang. Tulak 8 bulan lah bulik 8 bulan pulang. 16 bulan setahun 4 bulan. Apa lawan itu harus bisa bahasa Inggris atau bahasa Arab. Mun kada bisa kayak apa Bu Pandir nang nukar minyak kayak apa nukar minyak habis minyak sepeda motor nang pasar kayak itu lagi ngelo warai lagi hanya orang bahasa isyarat nih bisa dipaham bisa kada datang ke toko bibinian bahasa isyarat jangan bibinian aja kayak itu jadi jar bibinian toko lanjinya si bisu ngene jar kada lanji kan depang maksud si dinto ulun hendak menyadangi cincin cuma ini aja kayak itu aneh. Jadi bahasa isyarat tuh takana nyaman dipaham takana mau juga nama paham. Kadang menyucuk tuh luput pang juga jaka nang ngini ka dicucukakan dinto na ada juga nang ngini dicucukakan dinto. Lalu salah paham acil nama nunggui sudah lawas kada balaki sidin. Lalu mau kae orang lawas balu yo kayak apa? Lalu minik kayak sidin. Iyalah ada kegembangan orang janda lawas ya, janda semakin di depan sampai ada nama pantun kayak ini pian iyalah Ustaz lah ada nama pantun iwak pupuyo jamur sehari aja ngaratnya balu dasar manyamane aja ada yang mengirimi ulun kayak itu nah jadi pindah mau juga di HP ini jualan TikTok kirim bulannya tak ke ulun guru-guru jangan dipanya aja ulun buka sekalinya iwak pupuyo jamur sehari ngarannya balu dasar manyamani aja tapi masuk akal juga bang karena orang balu tuh berpengalaman eta jadi
Jadi tahu dan ibarat tikungan di mana itu lubang di mana tahu ada orang Balo tak. Maka guru baju ungu pulang jar. Warna janda guru ajar. Ada tahu anda tapurok ini tadi napa? Padahal hijau ada tadi di anu timbul memurok nang ungu ini. Aduh, iya benar. Jadi ngarannya hamba nang rugi itu hamba nang meninggalkan kewajiban. Nang diwajibkan Tuhan ditinggalnya. Jadi hamba nang rugi. Dikit lagi lah. Fa illam takdir, maka jikalau engkau tidak mampu antakuna robihan, bahwa engkau menjadi orang nang beruntung, fajtahid, maka sungguh-sungguhlah engkau antakuna saliman, minimal jadi orang nang salamat. Mun kada kawa jadi orang beruntung, minimal jadi orang nang salamat. Mun nang beruntung tuh pasti salamat lah. Amun nang kada kawa jadi orang nang beruntung nang berhujung, paling kada jadi orang nang salamat. Artinya salamat tadi menggawi wajibnya wara. Wa iyyaka summa iyyaka, dan takutilah oleh kamu serta takutilah oleh kamu antakuna khasiran, bahwa kamu jadi orang nang rugi. Jangan sampai jadi orang nang rugi. Jadi Imam Ghazali, pilihan kita cuma dua. Mun kada jadi orang nang salamat, jadi orang nang untung. Mun kawa jadi orang nang untung. Mudah-mudahan hadir nih barataan untung dunia akhirat. Jangan sampai jadi orang nang khosir, nang marugi. Jadi ada tiga hamba di hadapan Allah. Ada hamba nang salamat, ada hamba nang beruntung, ada hamba nang rugi. Pilihan kita cuma dua. Mun kada salamat beruntung, tapi mudahan kawa kita jadi orang nang beruntung. Wal abdu fi haqqi sairil ibadi lahu thalathu darajat, dan hamba pada hak sekalian hamba baginya ada 3 derajat. Tadi hamba di hadapan Tuhan 3 juga tingkatannya. Ini hamba di hadapan hamba 3 juga pulang tingkatannya. Cukup ka waktunya bahas ya. Kada cukup kayak naik nyambung. Dicukupakan 5:30 kurang 5 menit. Al-ula nang pertama, ayyanzila fi haqqihim manzilatal kiramil bararah minal malaikah. Ada hamba yang menempati kedudukan malaikat. Nang sesama kita nih nah, sesama kita ini kan sesama hamba Allah. Ada yang kedudukannya menempati kedudukan malaikat. Manusia tapi menempati kedudukan malaikat. Siapa ini? Wahwa, yaitu ayyas'a fi aghradihim rifqan bihim wa idkhalan lis-sururi ala qulubihim. Nah, ini gawiannya nih. Hamba nang menempati derajat malaikat itu gawiannya selalu lemah lembut kepada sesama dan selalu katuju idkhalan lis-surur, memasukkan kegembiraan atas hati-hati hamba nang lain. Ini hamba nang menempati kedudukan malaikat. Gawian si hamba nih mahimungi orang aja. Lawan orang kada bisa tapa lampang, lawan orang selalu bersifat lemah lembut, imbah itu inya selalu maulah orang lain himong aja, menyenangi hati orang lain. Ini manusia tapi pangkatnya seperti malaikat. Manusia orangnya, tapi di hadapan Allah pangkatnya kayak malaikat. Jadi kedudukannya si hamba di hadapan hamba seakan-akan inya nih kayak malaikat. Seakan-akan kayak malaikat. Karena kelakuannya kada bisa mahwal lawan orang. Adalah malaikat tuh bisa mahwal. Jatuhan palambuan turunakan hujan. Kada suah protes Mikael. Ku atar kakak luah hajigen ya Allah hajar. Kada mau malaikat kayak itu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu sifat malaikat. Kada suah menentang Tuhan, paasian lawan perintah Tuhan. Jatuhan di palambuan hujan-hujannya. Kada mau atarnya kakak luah, ada mau. Di kaluah panas are. Nah, kayak itu malaikat kada mau protesinya.
atar ja Allah Ta'ala Jibril malai anu wahyuni lawan Nabi Muhammad kada ada Jibril bepadah ka lain kalau ulun atar ka Presiden Jokowi aja lah anu ada mau kada ada nang itu sih nah, dulu ada kalau nama ngaku jadi malaikat Jibril nah, adalah nama mengaku di Indonesia nih cuman sudah tangkap polisi penghalam lah juga meninggal kan sudah orangnya meninggal dunia dah kan ngaku Jibril mati ya ayo mengaku jadi Jibril bahari di Indonesia ini kada gagampangan banyak anak buahnya yainya nurunkan wahyu lawan Presiden SBY bahari jadi ada wahyu jarnya dari Allah diturunkan kepada Pak SBY inya jadi Jibrilnya ada gagampangan dan alhamdulillah ditangkap oleh Kepolisian Republik Indonesia yaitu salutnya kita kepada Kepolisian Republik Indonesia jangankan teroris jangankan perampok Jibril tangkap Tuhannya cuma Jibril palsu maksudnya lah lain Jibril asli Jibril palsu nanti tangkap oleh malaikat nah ini yang pertama jadi hamba tapi menempati kedudukan malaikat gawiannya apa lawan orang kada bisa tapalampang selalu lemah lembut ketujuh mahimungi hati orang lain nah itu tuh sifat malaikat ngarannya as-saniyatu nang kedua ayyanzila fi haqqihim manzilatal bahaimi wal jamadat ada hamba nang menduduki posisi binatang dan benda-benda padat si hamba ini kayak posisi binatang ternak ataupun kayak posisi benda-benda padat artinya kada hidup fala yanaluhum khairuhu maka tidak didapat kebaikan mereka ini walakin yakuffu anhum syarrahu akan tetapi kejahatannya kada pernah dirasakan orang memang orang lain kada suah dapat kebaikan dari inya tapi orang lain pun kada suah dijahati oleh inya ini ngarannya manusia duduk di posisi binatang jinak atau benda mati nang kaya tihang nih nah bisa lah menyakiti orangnya bisa paling nama jalan kada boleh lihat tahangkop zaman Nabi ada sahabat berjalan pian tahangkop tunggul tahangkop pohon sahabat Nabi ini berjalan tahangkop bincul parak mata sini nah tahangkop sakalinya napa aja apa salah sakalinya sebelum inya berjalan itu inya mencangangi bibinian nah lalu Tuhan sayang lawan inya dosa melihat bibinian tadi dihapuskan Tuhan lawan inya tahangkop tunggul jadi mau pian berjalan tahangkop tihang nah diingat-ingat aja dosaku apa itu kalau imbah mencangangi bibinian lo tahangkop pengen wajar jadi apa tuh Tuhan sayang ngarannya seorang nang kaya binatang jinak bisa lama menciderai orang kada bisa kebaikannya kada didapatkan orang tapi kejahatannya kada suah dirasakan orang nah ini posisinya nang kaya binatang atau nang kaya benda padat benda mati as-salisatu yang ketiga ayyanzila fi haqqihim manzilatal aqaribi wal hayati was-siba'i ad-dariyat la yurja khairuhu wa la yuttaqa syarruhu naudzubillahi min dzalik ada hamba nang menempati kedudukan kalajengking di hadapan manusia inya kayak kalajengking atau kayak hayat itu tandung ular snack wasiba ad-dariyat atau binatang buas nang memudaratkan ada manusia nang menempati kalajengking ular berbisa dan binatang-binatang buas kedudukannya tuh mirip kayak binatang buas siapa manusia nang kayak ini la yurja khairuhu kebaikannya kada suah diharapkan orang wa yuttaqa syarruhu dan kejahatannya pun selalu ditakutani orang tuh penjahat orang bilangin tuh ada hati-hati hayam ada hilangan bilangin tuh ada hati-hati rumah ada dinaikinya bilangin tuh ada hati-hati anak pian bisa diculiknya ini ngarannya orang nang menempati kedudukan binatang buas aur mencelakai orang aja kala jengking tuh orang tuh dicelakainya
bila mau diparaki nah nyit jamah hantam lawan nang tunggul nang di buritnya gitu bawisa gitu tadong kayak itu juga tadong tuh bila mau inya dipaparaki udah menghantam aja tuh nah mana nang bawisa menyambur aja sudahnya malarak nang kayak ini bian yang wani-wani na beparak lagi kecuali bisa menjinakkan binatang lana a'maluna walakum a'malukum la hujjata bainana wa bainahum Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir. Itu bacakan ayat itu aja insyaallah nya jinak. Bagus buka juga Bang. Atau pian bacakan nang di burdah toh. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Pian baca ngento di hadapan binatang buas insyaallah binatang buas kada mahantam lan pian. Itu tuh bacaannya tuh. Sekalipun badiam di sarang singa badiam tapi Rasulullah nan dibawa singa kada wani mahantam. Kada wani mahantam. Apalagi anak cucu Nabi habaib darah daging Nabi Muhammad jelas binatang buas kada wani mahantam. Dulu ada kisah syaripah asli lawan syaripah palsu. Dulu ada kisahnya. Jadi nang mengaku-ngaku jadi syaripah asli ini memfitnah kepada syaripah nang bujur-bujur asli itu syaripah palsu. Si palsu memfitnah nang asli. Nang asli itu jar palsu, nang palsu ini nang asli. Jadi ada nang betakon lawan ulama pada zamannya. Ujar ulama ngaran darah daging Nabi Muhammad itu bila di hadapan binatang buas nang kalaparan inya kedua ni mahantam. Karena darah daging Nabi Muhammad mengalir di awaknya. Ya sudah kalau kita hendak membuktikan syarifah ini bujur apa kada, masukkan ke penjara, buati singa nang kalaparan. Singa kalaparan tuh pian bentesnya taruh senapanya na ada begaduhnya. Akhirnya dibuat nang pertama dibuatlah nang dipadahkan palsu nang karena fitnah tadi dibuat babanya dibuat singa mencium-cium gitu cium-ciumnya kada jadi kulileng parakinya kada hendak memakan padahal singa itu kelaparan kada hendak memakan kalau warakan orang berarti jurang syarifahnya asli tangkap orang nang mengaku-ngaku tadi buat orang dalam penjara hanya ramba buat hantamnya udah singa pun bisa merasakan bagaimana darah daging Nabi Muhammad singa kawa merasakan betapa hebatnya anak cucu Nabi Muhammad singa kada bakal kawainya merasakan kita manusia lah kada pinandulan Habib kada baadab lan syarifah nah alahan pada singa ngarannya. Makanya ada orang yang sangat cinta kepada cucu Nabi Muhammad, anak cucu Nabi Muhammad. Sidin ulama biasa, tuan guru biasa, bukan darah daging Nabi Muhammad, tapi diberikan Tuhan karamat nang luar biasa ganal. Siapa Sidin? Syekh Abdullah Basaudan. Syekh Abdullah Basaudan ini orang biasa, tuan guru biasa, tapi punya mahabbah nang kuat lawan para habaib. Akhirnya Allah Ta'ala beri karamat hidung Sidin bisa mencium siapa haja nang jadi Habib atau kada. Dari jauh Habib berjalan sudah tahu Sidin pada Habib. Itu Habib di Sidin. Itu syarifah. Tahu dah Sidin kenapa? Bau harum Nabi Muhammad ada di hidung Sidin. Bila orang biasa baparak kada ada baunya. Tapi bila Habib baparak pian ini pasti Habib. Dari marga mana Sidin? Di mana pian tahu ulun Habib bau Nabi Muhammad ada di awak ikam. Wah kayak itu Sidin. Makanya Syekh Abdullah Basaudan itu hadrahnya terkenal di penjuru dunia diamalkan setiap hari Selasa. Ngarannya hadrah Basaudan. Nah biasa tuh di Martapura ada nang bacaan itu rajin di Banjarbaru bisa ada buhannya Mbak Aman Habib Jindan tuh setiap hari Selasa Sidin baca hadrah Basaudan. Itu hadrahnya ulama di sana yang sangat cinta kepada anak cucu Nabi Muhammad. Derajatnya diangkat oleh Allah berkat Sidin cinta lawan anak cucu Nabi Muhammad. Nah.
Fa illam taqdir, jikalau engkau kada kawa ala antal tahiqa bi ufuqil malaikati, amun ikam jasidin kada kawa menduduki kedudukan malaikat, fahdar antanzila an darajatil bahaimi wal jamadat, maka takutanilah jangan sampai ikam jasidin tabuat dalam derajat binatang-binatang, ila maratibil aqaribi wal hayat was siba' ad-dariyat, apalagi sampai kepada martabat kalajengking, tadung, binatang buas na memudaratkan. Mun kawa jasidin kita di hadapan manusia, kita di hadapan sesama manusia, posisi kita nang kaya malaikat. Mun kawa kayak itu gawian kita nih mahimungi orang, baik lawan orang, kayak itu aja sudah. Belajar gawian tuh mahimungi orang, namana nang sugi himungi orang pakai duit pian. Nah bila sudah anonya pina melihat je masjid tuh pina kosong masjid, dah pian pengumuman subuh ini kita berbagi duit. Apa subuh ada tapi orang masjid. Nah, sudah pengumuman subuh ini kita berbagi duit. Nah saban subuh Jumat berbagi duit. Sab pertama 100.000, sab kedua 75, sab ketiga 50, sab keempat salawe, paling paampihan 5.000. Tiba selamat datang. Nah itu insyaallah hibak masjid pian. Ini mahimungi umat Rasulullah. Mahimungi subuh Jumat barang kayak itu dulu kan. Rame berbagi-bagi nang kayak itu. Ayatnya panjang. Alif lam mim as-sajdah hal ata 'alal insan. Kan kayak itu panjangnya. Imam banyak bari. Imam buyo halulong. Mun disamakan jamaah ya pai. Imam paling kada 1,5 juta kan kayak itu. Sab pertama 100, imam 1,5 juta paling kada dah. Itu orang mumpagun duit kada kawadahan juga apa baik dibagi-bagi nah mahimungi umat Rasulullah. Karena bila ada majelis nah diam di luar situ, bila orang bubar nah saikong seorang diunjuki duit ada tahu pokoknya unjuki terus. Nah bagus benar itu mahimungi lawan duit ngarannya. Ada juga nama mahimungi itu bisa menghibur hati orang lain, ada juga bisa sidin menghibur orang nang galau ampe galau, bagian dari mahimungi juga. Tergantung posisi kita nang kayak apa kayak itu nah, bisa seorang aja mahimungi orang. Fa in radita, jikalau engkau ridho, li nafsika bagi diri engkau, an-nuzula bahwa menempati min a'la illiyin daripada setinggi-tinggi kedudukan, fala tardalaha bil hawi, maka engkau jangan sampai ridho dengan nang tak bawah, ila asfala safilin, apalagi sampai nang ka bawah paling bawah. Mun ikam jasidin hendak jadi orang mulia, jadi orang tinggi, jangan lagi ikam milih nang tak bawah. Pilih posisikan diri kita tuh di tempat yang paling tinggi, ya pilih nang kayak malaikat tadi. Jangan sampai jadi binatang biasa atau jadi benda mati, apalagi sawat jadi binatang buas. Naudzubillahi min dzalik. Pokoknya pilihan kita jadi malaikat aja. Posisinya toh jadi malaikat. Fala'allaka tanju, maka mudah-mudahan engkau selamat jasidin. Kafafan, selamat, bujur-bujur selamat, ini apa namanya cukup bagi engkau. La laka wala alaika, sekira-kira engkau bujur-bujur cukup, bujur-bujur selamat, kada celaka. Nah sekira-kira gawian kita tuh jadi apa namanya pembawa berkah bagi diri kita, bukan menjadi hujah kesan diri kita. Gawian-gawian yang kita gawi ini menjadi keberkahan kesan kita. Nah, makanya posisikan diri kita nah kayak malaikat, bisa menghimungi orang, bisa maulah orang lain kada sakit hati. Nah kayak itu lah belajar menghimungi orang. Nah termasuk tuan guru tuh bila menghimungi orang, nah pina sudah asal awas besila, pina sudah banyak ma'alih, artinya sedang sudah ampeh toh. Nah itu bagian daripada menghimungi anak murid ngarannya. Nah, sudah pina nang gelisah ada berapa kali malisila sudah kan, artinya sadang sudah ampihan kayak itu. Intaha, selesai jasidin. Min kitabil Lujainid Dani, ini kata-kata Imam Ghazali diambil dari kitab Lujainud Dani fi dzikri manaqibil Ghazali, pada menyebutkan manaqib Imam Ghazali. Tuwfiyal Ghazaliyu yaumal Itsnain, Imam Ghazali diwafatkan pada hari Senin, Ar-Rabi'a asyara min Jumadil Akhirah, 14 Jumadil Akhir.
Itu haul Imam Ghazali 14 Jumadil akhir. Sanata khamsin wa khamsi mi'atin, tahun 505 minal hijratin nabawiyah, daripada hijrah Nabi. 505. Nang merek apa tuh? Lipis kah? 505 itu tahun wafat Imam Ghazali. Nah, sehingga Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad nang kalima. Ada yang mengatakan Imam Ghazali menjabat wali kutub hanya 3 hari. Hanya 3 hari. Senin Sidin meninggal, Jumat dilantik jadi wali kutub. Jumat diangkat jadi wali kutub, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin wafat. Kada tahan menyandang jadi wali kutub. Karena Imam Ghazali itu orang biasa. Mau orang biasa jadi wali kutub? Mau? Ini contohnya Imam Ghazali. Tapi kada lawas. Nah, nang paling lawas jadi wali kutub di dunia ini siapa? Dicatat dalam sejarah Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Rotib Haddad. Mulai umur 20, kalau kada khilaf mulai umur 20, kalau kada khilaf 60 tahun Imam Haddad menjabat jadi wali kutub. 60 tahun menyandang saduniaannya, 60 tahun. Sanggup? Kenapa? Sidin darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya yang paling banyak, kebanyakan yang dilantik jadi wali kutub itu bubuhan Habib. Syarifah kadada. Syarifah itu anak cucu Nabi, cuma wali kutub tuh kadada binian. Persyaratan orang jadi wali kutub harus laki-laki. Binian dada. Andaikan jar Imam Abdurrahman Segaf ada bibinian jadi wali kutub, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub. Tapi karena kadada, nah jadi binian dadana jadi wali kutub lah. Cuma wali-wali lain ada aja binian toh. Kayak di Hadramaut itu kan ada wali bibinian namanya Sultanah Az-Zabidi. Sultanah Az-Zabidi ini hari-hari salawat aja amalan sidin. Bertamuan wan Nabi terus. Di Mesir ada Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Nah, cucu Nabi juga. Rabi'atul Adawiyah, kan banyak aja binian dah. Kita di Banjar nih bisi Jawa lebih binian. Nah, kayak Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Yalah. Nah, Hubabah Mastura Al-Habsyi. Itu digelar Rabi'atul Adawiyah pada zamannya. Bagus benar sidin lawan laki kan. Itu kenapa binian tuh maka jarang jadi wali, rancak tapalampang lawan laki. Itu maulah nang kada mau jadi wali itu. Coba aja kesame nawa atau anawan laki. Lu sang protes wan laki itu mau jadi wali bian. Tapi binian ini raja protes, Bang. Lain binian ngarannya bila kadang protes. Hobi binian tuh protes. Wan laki ini protes jago bian. Makanya uyuh buan pian tuh jadi wali jelah. Uyuh hendak jadi wali. Uyuh benar buan pian hendak jadi wali. Napa lawan laki bilang liwar. Tapa lampang terus tapa wal terus wan laki. Sabar ya lah jadi lelaki nih. Di antara ciri laki-laki yang baik yaitu diberi Tuhan istri yang cerewet. Bujuran. Takone anu bubuhan habaib toh, bukan tonton guru. Di antara ciri laki-laki yang baik diberi Tuhan bini nang cerewet. Kayak itu. Jadi bila kita diberi Tuhan bini cerewet itu pertanda kita nih orang baik. Pertanda kita nih orang baik. Jadi disyukuri bila bisi bini cerewet. Tapi cerewetnya ada batas. Kalau kelewatan batas, kita boleh mengajukan kasasi. Woi kasasi aja. Oh kelewatan batas berarti diberikan hak kita memilih. Karena di dunia ini berhak kita memilih. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Amun nang kiraan sakit hati terus artinya toh entah lalu cari wit juga sabar tak lalu cari wit juga tapi ada batasnya mungkin lah. Lalakian tuh bisa buai kehabisan batas. Inya kada kau menyandang lagi bisa, mau kada kau menyandang lagi ya sudahlah. Jalan yang terakhir adalah melupakan untuk semuanya. Itu jalan yang terakhir sudah melupakan untuk semuanya. Kada kawai itu takdir sudah jauh orang tuha bahari bila ada jodoh kawin habis jodoh sarak. Itu orang tuha bahari nyambat.
Itu ajal yang ngarannya sudah nangka itu kada kawa cuman selama masih kawa dipertahankan pertahankan, tapi mun kada kawa silahkan menempuh jalan yang halal, tapi Allah Ta'ala kada tapi ketujuh. Abghadul halal indallah at-talaq, sesuatu nang halal tapi dibenci oleh Allah perceraian. Perceraian itu dibenci oleh Allah, tapi mun kada kawa kada ya sudah kada kawa kada bang. Nah, dinto misalnya minta maaf, misalnya lalaki nyambung pulang, ada jadi ampeh ngarannya kan tersambung pulang kenapa? Lalaki ini misalnya bisi bini kada bisa sembahyang, dipadahi amok, disariki menjawab, habis saya dah suruh mamanya abahnya mamadahi tetap kada masih, ditahan nafkah sementara sekira-kira jarak tatap jua, dipukul ambilakan paikat kada jua panggancang benar tatap kada jarak, malah seumuran bisi bini kada bisa sembahyang. Ulun batakon lawan lalakian, hakonkah pian manggaduh bini nang kada bisa sembahyang? Ayo, sedangkan sembahyang masuk rukun Islam, tapi bini kada bisa sembahyang, kayak apa ngene? Nah, mun dintu caranya di mapa sarah pian lain urusan ulun. Pian mempertahankan ada akibatnya, pian menceraikan pun ada akibatnya. Apa akibatnya mun diceraikan? Nah, berganti bini. Itu kan akibatnya. Karena bini juga nak ada pasian wan Tuhan deh Pak. Sedangkan rumah tangga itu dibikin supaya tercipta suasana sakinah, mawaddah, warahmah sesuai muasyarah bil ma'ruf. Dipergauli menurut ajaran agama, dipadahi, dinasehati menurut ajaran agama. Tapi kenyataannya bini seorang kada bersembahyangan. Nah, kayak apa? Naudzubillahi min dzalik. Atau ada bini wani banget lan kuitan. Wan mintuha wani. Nah, ini bisa-bisa pian matur. Wani lawan mintuha. Ada kisah. Pokoknya bila mintuha salah, jawabinya dasar umat nih bungol banget jar. Misal kayak itu. Atau laki-laki ditahannya sekira-kira kada kawa babakti lawan kuitannya. Laki hendak memberi mamanya duit amuk. Bini ini amuk, seakan-akan harta tuh ampuninya. Padahal nang cari laki, tapi nang menahan bini nang diberinya kuitannya. Kenapa maka bini menahan? Berarti bini ini melarang lakinya hendak masuk surga. Sedangkan pintu surga lalakian itu bibinian perlu pian pahami barataan. Pintu surga lalakian itu mama abahnya. Mulai inya lagi halus sampai inya mati, ampun uma abahnya. Itu lalakian. Beda lah buhan pian. Amun buhan pian tuh mulai lagi halus sampai ada orang yang menikahi, itu ampun mama abah. Bila sudah ada orang menikahi, ampun laki. Pintu surga pian ada di laki, kayak itu babnya. Jadi mun pian hendak nyaman masuk surga berdua, pian bebakti lawan laki, laki bebakti lawan kuitannya, kayak itu titiannya. Nah ini laki disariki bila beri kuitannya duit, nah kayak apa nama masuk surga? Aku aja kuitan lakiannya jaka aku gagah kadija aku minta duit wan kau. Aku jasidin awak lama, awak tuha, maharap kau pang lagi beri. Sama kau juga bahari jasidin. Kau bahari nanai halawan aku, lagi kau kada bisa bicara. Wah ini kau bagaji pamalar lawan aku. Mana kau mandak harga dirimu? Jar kuitan bememai nah. Misalnya kayak itu. Nah anak ini paham-paham, mun kuitan kada begawi lagi, kewajiban anak mau ongkosi kuitan. Tiba-tiba bini na amok. Ayo, mun bisi bini nang kayak itu nah di mapa padahi dahulu. Mun kada mampan jua habis dipukul dulu. Habis macam-macam ikhtiar sabarataan misalnya. Kada ada lagi nang kawanya di apa-apai. Sudah jalan terakhir menempuh. Nah itu tadi lupakan segala-galanya. Nah, artinya binian kada seikong di muka bumi nih. Nah dinto lah paham-paham lah. Paham-paham buan pian. Gen situ gen dulu lah minta ridho, minta halal dunia akhirat lawan pian-pian sabarataan nggih. Mudah-mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah rezeki nang halal, kabul segala hajat.
kadalapah mencarinya, rezekinya nin halal diluasakan Allah Ta'ala, kadalapah mencari, mudah-mudahan kabul hajat dunia, hajat akhirat, berataan selamat, selamat dunia, selamat akhirat, anak cucu dijadikan saleh salehah, mudah-mudahan nang tahutang lakas lunas, nang balum babini mudahan lakas babini, nang balum balaki mudahan lakas balaki, mudah-mudahan hidup beriman, mati pun dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rizqna min al-uquli awfaraha wa min al-adhani asfaha wa min al-a'mali azkaha wa min al-akhlaqi atyabaha min al-arzaqi ajzalaha min al-afiyati akmalaha min ad-dunya khairaha min al-akhirati na'imaha bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad bi barakati hadzal majlis al-mubarak ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا